Gupkhiatna thu, gupna thu i ngah nadingin zong hehpihna a khaktan thei pawlkhat na na om mawk in ah, tua ahih manin ah Hebru a lian 12 a neu 15, Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. Hih kammal pen lungdam huai napi in a, bang a hia, hong belek geih khat hi in ah, hehpihna pen thaman hi het lo hi teh napi in a ngah lah nih om ahi ve. Ken za lamah hehpihna pen mawhna a nei lote in a ngah zo lo ding sa kha hi. Mawhna lian semsem, hehpihna lian semsem hi in ah, hehpihna huam khak loh i cih kuate hiam cih leh, mawhna nei i ut lohna mun santak pana hehpihna in huam thei lo ahi ve. Khat. A nihna, hehpihna hi ngawn e, mawhna i bawl hang phamawh kei cih hehpihna a khuan a zi lak nadinga neite la ngah lo leuleu ahi maw. Gentehna in, nahtang na duh hia cih takte, duh mah i ngei ciang hehpihna in huam kha hi ve. Khehsa maw cih zen pen bel lem nawn lo ahi ve. Tua pen hehpihna a val a kana zatna. Tua ciangin ah, Paikhiatna a lian 12, a neu 13. Israel mite saltanna mun nih na na om in ah, tua a saltanna uh ah, a masa saltanna, pianthak nadinga sapna saltanna panin ah bang tawh na na sam hiam cih leh, Paikhiatna a lian 12, a neu 10 le a neu 13. Note omna inn tunga sisan in note adingin lim hi ding hi. Sisan ka muh ciangin note kong paisan ding a, Egypt leitang ka vatgawp ciangin note hong susia ding gimna note tungah hong tung lo ding hi. Hih pen sisan tawh suahtakna hi in ah, Egypt gam saltanna pana lotla zi ngah nadinga sisan Topan na na pia hi. Tua sisan tawh a suakta Israel mite mah Kanaan gam hong tun khit takteh salong tang kik ngeingai uh ahih manin ah, koi lai-ah saltang hiam cih leh, Babylon ah saltangin, tua lai-ah kum 70, Egypt gam ah pen kum 400 le kum 10 le kum 3, kum 400 le kum 30, hih lai-ah kum 70. Tuate kianga saltanna sapna leuleu pen Jeremiah lian 29, a neu 11 panin ah 14. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna, lametna note kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Topa in kong cihna nong mu ding uh a, na saltanna uh hong beisakin, kong hawlkhiatna gam khempeuh le mun khempeuh panin kong kaikhawm kik ding a, note kong latkhiatna gam mah kong tunpih kik ding hi. Topa in kong ci hi. Halleluiah. Sapna lakah a khum mahmah pawl hi in ah, ahi hang hih lai-ah i zuat dan ding, Topa kammal tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang ei. Hih Egypt gama saltanna le Kanaan gam bawngnawi le khuaizu ne khin a, Topa hoihna ciam khin, piangthak khin, kha sungah kibual khin, nekkhawm ne khin, tui kiphum khin, ahi na. Gospel zong pai khin, mi lutung zong khut nga ta, Topa maipha mu khin ta, a hoihna a ciam khinte, bawngnawi le khuaizu ne a, a thau khit ciang Pasian mangngilh in Babylon ah hong saltan ciangah Topan a sap kikna hi in ah, tuni i gamah, no Zogam ah na na koici mu hiam cih tuni na ken hih tungtawnin hong na gensuk ning in ah, ka dinmun koi lai hiam, i gam koi dan hiam cih mualbem ah i om hangin ah i gam na bai-a na lungngai uh la, na lungsim uh na zau kai uh la, hih tungtawnin ah tha la khawm ding hi hang ei. A kammal Topa in eite adingin ah i saltanna bei a, Kanaan gam Topa hoihna i ciap kik ni zan Topa in hong suaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai le. I Lai Siangtho simna ah paisuk pah ni. Amen. Note na mailam uh ah, maw, a beisa hi lo. Na mailam uh ah na phattuamna ding uh, na nopsakna ding uh geelna ka neihte pen no a ngah dingte in thei kei uh cin, kei hong pia ding pa Pasian in ka thei hi, ci photphot ai ve, photphot in. Halleluiah. Tua a cih takteh na mailam ding peuhmah Pasian in a sia geel lo hi cih pen theih khop ding kisam ai ve. Amen. Kei a dingin Pasian in ka mailamah a sia geel lo cih i theih nak leh lah mailam thu theih khol nop kul se lo hi leuleu ai ve. Amen. Mailam thu i theih khol nop dei kei pen a hang bang kisuang pian cih nai zaw ai ve. Topan kei a ding a sia geel ngei lo hi ci-in om phiphen leleng vai veng lel ai ve. Amen. Ko lamto ni le. Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Thum vei. Upna tawh pulak nei le. Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo hi. Khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo. Khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia geel ngei lo. Khut betna Topa pia siasia ni. Khut lam khawng en, kamsangte khawng i sapsap kei pen, thusuang neite sap pen, a taktak en mailam thu a thei nuam. Topan kei a dingin a sia geel ngei lo a ci ve. Note na mailam uh na siat nading uh hi lo, na phattuam nading uh geelna ken nei ong ci Pasian hi. Halleluiah. Amen. Khai le, tua na mailam uh na phattuam nading uh nopsak nading geelna ka neihte pen kong piak ding tak ciangin ah bang ciam ci leh, i na dawh ding uh hi ci ziau lo. Thu nong ngen ding uh a ci phot sam ai ve. Sam a maw? Amen. Thu zong ngen ngei kei le nget ding om lo maw kai. Ngen ngei kei mah le bei tautau maw. Topa Pasian aw ci le ihmut suaksuak. Ihmut suak nadingin ngen la suak lo hi le. Lai Siangtho sim leng ihmut suak nuam in, bami ton dan a zat ding a na suak lo leuleu. Thu nong ngen ding uh a ci ai ve guai. Halleluiah. Photphot in kei nong sam le kong dawng ding hi, hi teh sam hi ven maw. Amen. Ko kiangah inn thunget pai na, inntek pa thungetna hel ding hong gen dih uh ci leng ding vat viai na, om pak kei ci maw. Ai la ngen ding a pai hi ta. Dam lo ta ding khawng e, dam kim ung e ci la. Khualzin gamvak ta ding e, ka vekpi ung kim ung ci la. Sang nang ta pang ta ding ngen ding ni, sang ka om nawn lo ci lai la. Ong pek ngen phot ding. Thu nong ngen ding uh a hi phot e. Ai a lungdam huai lua kha luang siamte, ken zong kong dawng ding hi ci ai. Halleluiah. Hih pen piangthak nai lo pheivakte tunga laikhak hi lo. Kamtuam a pausa, bawngnawi a nesa, khuaizu a nesa, aina Topa hoihna a ciam khin, biakinn a tung zo nawn lo, thungen a pai nuam nawn lo, a keu kikte tunga laikhak ahi. Amen. Ken zong kong dawng ding hi. Halleluiah. A nuai-ah tua hun ciangin note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci lian leh tuni sermon ding om lo. Thu lo ding kisa. Note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, cih tawh Lai Siangtho na khawl lian leh ciah theih. Mu ding zong khin ta, khut beng dingding khin, halleluiah ci khin, Topa hi thum vei manta kikhawm khin, halleluiah mate. A zong mai lo maw? Aina, note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, ci leh bel a zong khin ta, lasa khin ta, thu ngen khin ta. Aia, note in kei nong zong ding uh a, nong mu ding uh hi, a cih loh mana tuni i sermon ding a pai thei ve. Halleluiah. Bang ci, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh. A pai lai. peuhpeuh. Tua kikal sungah mihingte gen theih loh Kha Siangtho in hong hilhcian ta hen. Tua solfa teng sungah thu tampi om ahi. Nong zong ding a nong mu ding uh hi. Tua bel khut beng thithit, halleluiah, thum vei, Satan gol le tata vial nih tai man ta. Aina, kipatna, a huam thungetna, sumpi donna, tawpna la ciah ta ni. Agenda pai lingling thei le lai ve. Na ciu na huai. Tua to, Topa mu leklek ding hi leng crusade kul lo. Khut lamto zian, halleluiah, diam thitthit. Tua hi cianga note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi, tua pen a hun bei ta. Zon ziauziau a i muh hun bel om thei mah. A khempeuh tawh zong nangawn a i muh loh hun om ahi ve. Tua thu om ahi ve. Kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi bel Egypt gama saltan lai-a, pianthak tung lai-a. Aina, nidangin dawimangpa ta ka tun Satan ta ka hi ta hi a ci dan. Aina, gupngah kitelna, pianthakna, i pianthak tunga bel la dawng khat sa lehang i khitui tolh pah ziahziah a sa kik bei ma, i khitui tolh ta ahi ve. A ta kelkel sisan ten van kham khuapi nuam hong lutpi ta. Siapa uk hun lai-a i kiapna la hin tua la a painak le bel khitui a tolh pah ziahziah in tun dawng vial za sa ta leng keu kei. Pan kik le i khe kham ta. Pan kik le le uh i heh suang mai. Bang hang keu lua hi ta. Tua hi cianga hih mual bem kia tawh a salmon hi keng i Zogam ka muh dan a gen hi ngei. Topa na hopih ciat ta hen. Amen. Note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi teng a tam bei ta. A khempeuh tawh a zongte mu ding a cih takteh khut beng khempeuh in Topa maiphut pha mo ding a mah khan pe lo. A taktak tawh a beng a ci ahi ta ve. A kikhawm khempeuh in Topa maipha mo ding a mah khan pe nawn lo. A taktak. A lam khempeuh in Pasian maipha mu ding a mah khan pe lo. A taktak. Lam khawng i kinial kei lai. Lam khawng sang thei lo cik khawngah khuang zat ding khawng i kinial kei lai khawngah i lam khawng sit sit mahmah hi. Zong i lam dan zong si tai khol lo hi. Hei, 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 ka ci kici ina. Lawmte bang bawl but bawl khat tawh lam i khe khawng tuan palh gawp ina. Ai ang i siam lo hanga si tai. Tun bel lam khawng kisiam mawk ai. Se, se, se. I zuau na hi. Khanlawhna tung hi lo, khanlawhna tun dan sia. Kam tuan pau khawng nidang khawng a te zong si tai khol lo a te i ngah cin lai khawng. Maw, ko lawmte khat bang kong, kong, kong khawng cin. Ui hong kigawh zaw lai a. Ui sa duh hang cin kong, kong ci kikim ka ci ve lang kigawh nawn. Ko kiangah khat bang kam tuan pau bal, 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 a tawp dong bal ci maw. A taten kawkai bek ci in. Bal, bal, bal. Ai a, bal, bal tawh kitolh ziahziah lai tua lai bel. Tun bel i kam tuan pau khawng si tai nong ai. What's real praise your power, what's real praise. A mang a dan. Siam luai ci ai zuau ai. A Kawlpa na, mama ka na, mama na, na, mama. Ke mum khol lo. Ka tua takteh. A khempeuh sungah kilut zo nawn lo ai ve tun pen. Amen. Tua ahih ciangah tun hih hun sia kawmkalah hong dep a tamna munah sum zong nidang sang zat nop zaw, nuntakna zong nuam zaw, i khut sungah leitung bup om ta. Aina, hei, i phone tawh kin om thei ta. Nidangah Tedim gam bup inah Cina cin Tedim a khat i neih hi na. Tua zong a kipei tata kei in, i pei dingte aktui bang a nek a kul hi na. Gun khawng banah van pua pet pat cih khawng kimu nawn lo. Tun hak khawng tawh van pua khawng mu le naupangte in man zaih dan in hun nuam khat a ci lian ding. A yangah i nuntakna nuam, nidangah songbok hi ciacia khawng tawh thu a kigen kha dek suai hi lo. Songbokte neu lo ciltang ciacia hi na. Biakinn sung khawngah loudspeaker khawng a kisoi bil nek bang puak kham nektek. Thugen dingah kithawi kim la meipi khawng ci kimu ta dina. I bethui khawngin a hun zangte bangmah kimu zo pha lo kei maw. A hiang tua lai pen i biakinn la hoih kei, i song system-te la hoih kei. Neu mahmah. Kal khat khat crusade ka bawl hang ua, kal khat khat thu kigen lo. Nitak nih thu kigen, kikapkapte ci kipangpang. Tun thu deih taka kigen kei, i thugente zong thu thuk kangkang thei mahmah vo. Hong en kei ka kei maw. Nidang bang ki-apna ka sap takte nupite bang tha ngah luang pai pa le a tung nading bang nong lam bang en khol le. Tu. Tung papite tuk sawm lo kinang cia cia. Tuate pau tanga tuan phei nuam ta. Khanlawhna hong sih dai dana kituat ina. Tua dan hi lo. Tua hi cianga note in kei nong zong ding uh a nong mu ding uh hi cih thitthit tan hun bei ta. A khempeuh tua sungah tunin a lut ciauciau ten Kanaan gam ciam ta ding ahi ve. Halleluiah. Siang gen leng nidang sang ong tet a tam na mu. I thuzakna zong nidang sang thu za zaw. Zan lamah bel hih zang zaw la thau ging hih tengah nupite la phawk nai lo hi na. Hih pam a crusade buan mana i bawl, buan khawng a i bawl kei pen kha khat khit te mual beng ten thei pan le lai le. Tun lua lai a Zangkong khon khon awl a thu piang hih tengah thu kithei ta. I thuzakna tam ta, i thutheihna tam ta, i vanzatte zong hoih ta. Ong tep tam ta. Ai na, i sumzat zong nidang sanga ha lo hin Kamboja cih khawng nidang Kamboja khawng i theih ngei lo pi. Ballpen khawng a kisa mai ding hi na. Tua hi ciangah tuni na, hi mah lo maw? Thei tam, i nupite bang hi na. G7 ci khang thei ai ve. Nitute. Kei bang tua nai nga zong nitu kha thei lo. Democracy. Thei bia le. Kei bang ka un ua hai lua, a va khe ngei lo khat bang. Zani tak Sen kumpipa le Russia kumpipa kimu. Te ti bang, a na kui thei ni ong maw. I thutheihna ang tam ta, ong tep a tamna mun hi ta ina. Siang gen leng. Lungsim khempeuh tawh Topa zong za ah 30 om zo nawn lo. Tua kawmkal ah a zong kha kiaukiau te la Topa in maipha a piak laitak hi leuleu mai ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungsim khempeuh tawh a zong a tawm laitak a a zong kenken thei te la nidang a ka la phuak kizang thei nawn lo. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw, keimah phuai ve. Ka hun zatna uh bang ai ta. Topa in thupha hong pia ding hi. Ngak in. Joseph bang kumpi a suah le a suah nading a mangman le a kumpi suah kikal pen kum 23 hi. Abraham bang ta nei ni teh ci a kamsanna le a ta neih pen kum 25 hi. Ngak in. Ai ve, tua hang a. Topa aw, na hun a cin dong. Cia ngak kaikai ding a. Tha ong pia kai ve vua. Tua tun kizang thei nawn lo. Tuni mantakin a khempeuh tawh hih lai-ah Jesu Khrih pute zingteh hi le lai ve. Halleluiah. Ai a tua bang taktak ding lah a haksa kun hi ta leuleu. Kisiam ta, kilu le ke. Pianthak dan hong si ta hi ke. Sen bawl mang, Japan bawl om. Nidang a, kei piangthak nai lo, a ci khawng a om hin i ken bawl dan khawng nuam e. Tun piangthak nai keng a ci khat zong om lo. Piangthak mang hin. A kha mangthang ding mah haksa hi ngiat. Piangthak mang khin i cia buai thak kik zel a. Keimah piangthak lo cia singkhaw tawng, wa nang delh ding hi tai na. Tua hi ciang a, a khempeuh tawh cihte sungah i lut laitak hi guai. Halleluiah. Amen. Khutbetna Topa pen ziahziah ni. Topa Jesu in a cina damsak. Kum 3 sung gospel a paina i theihsa hi. Ahi a, cina a zon kawikawina om lo hi. Cina damsak thei, cina na om uh hia guai, sumpuak bek om lo maw? Cina zong kawikawi lo. A kiang a zuan a lunggulhte damsak ahi ve. Amen. Tua nangawn zong bang kong cih ding ut hi lai, damna ut hiam cih khawng ahi ve. A siatsak kul lo, zunet kul lo, khaksuah et kul lo. Mittaw khawngte thei hi le siavuan ta kei leng ai na pilte ta kul lo ve, mittaw khawngte vaksak na ding le ve. Ahi a, bang kong cih ding ut? Misi thosak thei. Han a pai a misi khempeuh ban kaih khiat lo ai. Lazarus a sih lai a zong han a mah kia bek a lum hi lo pi hua lai a pa tham pa pau nu cin kua tek a lum thengtheng in a. Topa Jesu bang ci, hei, dasi man zong tam in a, online zong hoih khol kei in a, thau ui thau tangtang tawh pai nading haksa in a, thawhkhat in hong tho ngeingai vo ci lo ai. Lazarus aw, hong pusuak hi. A sappa bek tho, a dang teng lum lai. Misi thosak thei, ban thawhsak zaizai lo ai. A sanggamnute gen in a, Jesu khebungah khitui a na sun manin Lazarus a min tawh kisam hi ai. Nang na lungsim khempeuh tawh hih lai na hong na ni khat ni takte na zi na tate hong kisam khia ding hi mawk hi ven guai. Khut beng na Topa pen zia zo guai. Halleluiah, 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 halleluiah. Lai Siangtho hih tan a sa hanga thu khat a kikhia thei khat om ai. Tuni bel hong gen hethet ni. Hun tawh kizui a Pasian i zon ding. Adam aw, kawm na hiam, kawm na hiam, kawm na hiam a khiatna bang zong, ze tawh, o tawh, en tawh, zi tawh zong cihna hi in. Pasian in mihingte kawm na hiam ci-a hong zon pen koi a khin hiam cih leh singlamteh tung a tapa Jesu tawh hong zon a khin ahi. Pasian mi in mi a zon. Singlamteh le tu kikal le hong pai lai ding a, Pasian in mi zong nawn lo in, mi in Pasian zong. A tam zong i theih kul lai ve. Aina, a hon pai zia. Halleluiah. Tua hanga Topa zong un na nungta ding uh hi. A gam le dikna zong masa un. Tua kha. Kei Topa hoihna sin un. En sin ding. Aman hong sin ding lo, en sin ding. Ei bel hong sin masa cih dan hi. Tua dan kingah lo, en sin ding. Tua ciangah, Eden le singlamteh kikal ah Pasian in mi zong ngiat e. Jonah bang lehkai. Aina, Abraham te khawng, na gam le na beh nusia paikhia. Pasian mi zong ngiat. Mosi te khawng sawllang meikuang ah sam. Aia, tun mite in Pasian a zon hun. A Kha Siangtho mahmah zong den a Lai Siangtho, pulpit chairman a gen mah bangah. Ka Kha Siangtho ka bia ding hi. Kha Siangtho mah na om Lai Siangtho thuciam lo zong. Aia, Kha Siangtho nasepna peuhmah pen sepsak Kha Siangtho singlamteh mah. Singlamteh khitte Topa Jesu na, na deih bangbang hong sepsak ziahziah ding Kha Siangtho kong pia ding hi ci lo. Nang na lum hiuhiau dinga Kha Siangtho in na kim a na sem ziahziah dinga cih dan pepe lo. Note hong huh ding, huh pa Kha Siangtho. Huh a khiatna bang, ma a kipan khin khat a huh Kha Siangtho hi bekin, a na na a sem Kha Siangtho hi lo. Tua hanga i gamah Kha Siangtho ngak ngak i cianga, aina, Kha Siangtho ngak ngak ding hi loin Kha Siangtho nasep nadinga kidawhte tungah na a sem ai ve. Amen. Halleluiah. Na khut lam o, Kha Siangtho na khut hong dom ding zenzen lo, en dom ding. En i dom takte hong zangsak ding Kha Siangtho. Lam khawng zong thangah tungah kingak pen ban dih lai zang lo ina, khe nei zehzah lai cia nang diang ding. Na diandian takte hong zang ding ai ve. Halleluiah. Tua dan huh pa Kha Siangtho. Ma a kipan khin khat a huh Kha Siangtho. Tua hanga tunin Topa i zon dan ding pen tua dan hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Amen. Tua hi na, Pasian in mi a zon hun khin ta a, maipha i zon hun ding hi ta hi, cih tuni a i kisapna tua dan hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua mah banga i Lai Siangtho simna in zong Egypt gamah note na suahtakna ding un ah si bang tungah tat ding. Sisan ka muh ciangin mithat vantungmite hong paisan ding hi. Egypt gam saltanna pan lotlat zing ngah nadingin bang kisam hiam cih leh thatang kisam lo. Hanciam kul lo. Aina, lam zong kul lo, halleluiah zong kul nai lo, dian zong kul nai lo. Tuu khat go dingin bang tungah si tat dingin inn sungah om ding, suakta ding. Hi ziau, tua sisan a muh takte vantung min paisan, paisan pawi a cih tua hi ve. Tua pen ei a dingah bang etsak nai ta? Sihna hell pan nuntak tawntungna na ngah nadingin Jesu san hanga suahtakna i ngahna ahi hi. Halleluiah. Tua pen hehpihna hi a, hanciam kul lo, nang lampang kisam lo, hong sepsak, amah ngiat in ah hong zawhsak hehpihna ahi hi. Tua hehpihna sisan tawh suakta Israel mite koi lai ciang tung hiam cih leh Kanaan gam va tung uh. Topa ciamna, a pu a pate tungah ciamna Kanaan gam a tun ni takte, bawngnawi ne, khuaizu ne in ah, thuhilhkikna bangbang ciam cih leh, note in kong ciamna bawngnawi le khuaizu ne in na thau khit uh teh ci tektek se ve. Na thau khit ciang kei nong mangngilh uh hi. Tu laitak dena ka gen mah bangin ah, ei tum tekin ah bawngnawi le khuaizu ne a nuam a sa pian teh. Nidangin gospel pai ding kikihta ngiat, bang hang i puan ding ngiat i lungkham hi phot. Siwai kisim ngam lo, i pate but khong bulh kei, kolong long kei, puansia khong guang kei, i lawngpen khong bang hitan khong pha, kithuak lo. Kal khat i bawl pen tawp pan, a pat pan a tawp dong mah uniform khat tawh kang ceca den. Tun bel i puan koi i silsawh tam hong hi ta, i vanzat nuam ta, an nekte kilaih ta. Aina, nidanga nipi ni nitak peka buhsi a kihuan hi na. Ni thum ni banga innkuan ni a na huan vat le, tuni nipi ni maw bang cia, i lung bang a mang liang hi na. Buhsi kine ngei lo ai cia, cinate pek a kihuansak hi na. Buhsi duh lo ai cia, i ci bang na le a kihuan liang hi na. Tun bel bang huan kidong nawn lo, bang meh hi ta. I nuntakna nuam tek ta. Aina, nupite na ngan. Hello, ci khe na ngan. Huan khanga beng ngongpite khat na samsang USA mek ding manlang zaw hi ta. Nuntakna om hi nei zong bawng le khuaizu ne a, ei tum tek a, a then uh thau phil phel tek hi ne la. Tua teng mah tawh Pasian na mangngilh uh hi ci. Tua kha sungah lutsa, ta Topa hoihna a ciamsate, thunget pai nuam nawn lo, kikhawm nuam nawn lo, lasa nuam nawn lo, a sitai thupha hanga Topa a mangngilhte, Topa in koih koih hiam cih leh, Egypt gam ah koih kik le bel lauhuai pian e maw, gupna tan kik ding. Egypt gam ah koih lo bilbel hi na, a nuai-ah Babylon ah saltang, kum 70 saltang hi na. Bang ciam cih leh, Late 137 ah, Babylon khuato gun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin, aina, bawlniamte nong sak ciang a ngai, music hoih lua cia ei lam kei ve. Babylon da di da, i ci kei. A taktak pen lam la hi lo, lawmte kah lai. Babylon khuato gun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin, nidang a i nopsaknate, nidang a i biakinn lui lai khawng a i liang i lam ziahziah laite, ka i suk ciah lawmte kah la pen hai luai cia i lam zakzak ke. Cingpian dandan e cia la ka sak le ka nu nong cil phih phei na. Bangmah cingpian dandan zong hi bek ken, cingpian dandan hi ci. Lawm kingai. A lawmnu si ding hi ta, a mit kang dawk ta, a khak ke ta, visa ngah ta, pai ding hi ta. A lawmpan a khitui luangluang cingpian dandan, na mel piang nawn kei a ci, a lawmpa cingpian dandan ci a kah pen en san cingpian dandan e ci a i lam. Babylon khuato gun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin lam la hi lo, kah la hi. Bangzah ta saltang sin hiam cih leh, Israel, Babylon kumpipan phalbi cianga a khe vuat salua in mawza bulh nuam lo. A kumpi tokhom tungah amah tu phiuphiau in Israel mite a mai-ah thallupsakin a gil kui in tua a gil sungah a khe guang lum mawza nei. Israel mite in tu dong Babylon kumpipan mawza neih mah na sa pen hang cia tu dong kiciamteh hi cia. Saltang ta, Topa hoihna ciam khin, pan thupha sang khin. Ahi hanga Topa mangngilh lai cia tun mawza kinei ta, saltang kik ta, Zomite i vekin tua Mualbemte bek hi lo. I Topa thupha mah tawh Pasian maipha zong nuam nawn lo. I Topa thupha mah tawh mangngilh tek ta i cianga, aina, tu laitak Covid tawh, bang vit tawh om ta, hak khepkhep ta. Tua i cianga thu i nget nop kei leh nget loh phamawh dinmun a kitung thei ai. Jonah in ngapi gil sung pana Pasian a phat pen, thangah lua, keyboard hoih lua, music hoih lua zenzen lo in ah, phat loh phamawh hi ta. La sihtu thei lo, la bek thei lo, ngapi gil sunga om hi in ah, amah leilam tawna pai nuam lo, taksi leh tai cianga Sia Kam Hau in zingho tembaw tawh kipaipih hi a ci. Nineveh khua, Nineveh khuanawl ah lokhia i cianga a mit nai siakin a tak to leh Nineveh mi mah cu suba i na ci sia. Ei zong a lo le khawn a tai le zingho tembaw tawh kipaipih ding. Tahan vui sili khawng na gilpi langkhat khawng va paisuk ding. Mandalay khawng na khe khat langkhat khawng va nusia ding. Pil tiuteu ding. Tua i cianga Babylon ah saltang ta, tua saltang Topa hoihna a ciam khin, kamtuam pau khin, lam khin, diang khin. Babylon saltangte kiangah lai a khak tua Salmon hi ve tu zan pen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Bang ci sap? Note nong zong unla thupha kong pia ding hi, tawsam nawn lo. Bangtung sita zial suakta nute ci lo. A khempeuh tawh. Halleluiah. Topa zong ta uh. Babylon pan Topa zon uh takte bang ci? Mana ke nawn lo. Suangpi pan tui phul nawn lo. Vamimsa ke nawn lo. A kheu bawk thei ta. A puansilh uh sia thei ta. Aina, ciangkhute gul suak nawn lo. Vangliatna ke nawn lo. Nehemiah, Ezra amau siampite hin guahzuk lakah deihtak a siampite uh tuni gam a zon ding pen tua. I Midiante pan kipan ding, i siate pan, i Zogam makaite pan kipan ding. Deihtak a khitui luanga i gamah thu ngen ding. Amau hong hih takte mipite zong bawk a vekvua a khitui tawh Topa zong in, lungsim tawh zong nawn lo, lungsim khempeuh tawh zong in a, khitui tak khat kal khat, khitui tak khat kal khat tawh Topa kong lakkhiatna gamah kong koih kik ding hi ciangah tunai ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nang ko saltang, Egypt gama saltang lai na hih leh bel vaisah lo bilbel, piangthak nai lote hin tuate pen na pa dawimangpa hi, mawhna thaman sihna hell hi, tu-in nuntak tawntungna na ngahna ei hi mawk ve maw, Topa lungdam sing e, ngah ziau. Ahi hanga tua piangthak nai lote bel kem a ai bawl ciangah kingah lel in, hih lai-ah piangthak khin aina Topa hoihna a mu khinsate la hilh ding hun nawn lo. A sia hi ta mawk uh cianga. Sia kia sia ut tawi ta na sia, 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 sia hi ta. A lu tawh khut nga ding leng man ding hi ta. Amah kisiansuah ding uh lo, aman mi siansuah nuam hi ta. Tua ciang i din hun i tun tak cianga i gamah aina. Hei, nang piangthak nai kei te hi lai-ah kawng sining khawmte ut nawn lo. Kem lut ding kua teng, no pawl hong deihsak ve na. Cia mah la keu giu geu a. A deihsak kitam ahi ciang. Mihoih kitam. Aina, piangthak kitawm hi ta. Tua hi cianga Egypt gam saltanate bel haksa lo. Mana khawng kia ciang khutte gul suak. Si khawng ta ziau, a khel zong bawk lo, puan suk te sawk, Topan vangliatna tawh pi le hi guai. Piangthak nai lote ken gen haksa lo. Kem bawl ding, crusade bawl ding, a kammal tawh lak ding, thu ngen leng ngah pah le lai. Halleluiah. Aia, Topa hoihna la ciam khin vek. Kamtuam la pau khin zong lam khin, gospel zong pai ngei khin, a keu kik. Kanaan gam tung khinsa Babylon a saltangte bel nang le nang ngiat a nong kisalkhiat ding hi ta tua pen. Halleluiah. Amen. Tua ten mana ngak le sawn ngak lo ding, vangliatna ngak le sawn ngak lo ding. Zing ciangah tentan pai bang kha nasepna thu suak ngaih kul lo, khe nai te teng pai pah zeuzeu ding hi lo. Hih khawng a lo kha kibuak khawng ngak pehpah ding hi lo, diang khia phei ding. Tut ban hong khawi ci kawikawi lo ding. Ei ngiat a Egypt gam i saltan lai-ah bel aina khut thum vei khawng bel nen nop pah lel hi. Khuang li vei khawng kisat nop mahmah lel lai ve, kitolh pah ziahziah. Keu vang a kek seu khit vang lak takte za vei i bet khuatang kiphawk nai lo. Hamsia nang i heh suak lai. Thu kigen khempeuh zak nop nawn lo. Teci pang khat hong et sa. Thu zaksak khat hong et sawt la sa. I siapa zong a gen sa ma gen et cin a tawm a takte i nek ding om nawn lo. Keu giugeu sa kiciah ta. Tua ciah tuni Ka thugen pen zang nop kenteh, phamawh kei, zang nop ngaih ding hi lo a, a kisam ngaih ding ahi ve. Halleluiah. Tuate koi lam koi lam hi ta leh hat kei mah hang. Hi zakzak zo kei mah. Ahi hang a thupi khat, i om mun i tel thupi. I om mun i tel teh ei le ei kiciah thei ahi ve. Aw, piangthak khin mai ngei, gupna ngah mai ngei. Ka nungtawl hangin a gupna tan kei ning, tan kei mah ni teh. Ahi hang Babylon ah om khiukheu khat kai thong ve maw? Ngapi gil sungah om khiukhian khat kai thong ve maw? Hih teng pan ka suahtak nang pen Topa in a khempeuh hong kalta ei cih i phawk ding kisam ahi ve guai. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua hi ciangah Topa i zuat dan ding pen ei piangthak khin a, khami khin a, a keu khikte pen Topa zon dan ding, Khang Tangthu nihna 7:14 tawh zong ding. Piangthak nai lote hi lai kha hi lo tua. Bangci pai ta, keima minin a kisam ka mite a cih takte piangthak nai lote lai kha hi lo pai. Aina, tuuno laibu sung ka min kigelh zo hi a cite, keima min a kisam ka mite khatna amau mahmah kiniamkhiatin, nihna thu ngenin, thumna ka mai hong zon leh bang a ding mawtaw hi lo. A mawhna mai ding. Halleluiah. En bel. Ko lak in mun. Na te zong kidem kei ciangah i kha zong keu kei ai. Na i lungsim ah hong lut vang lak le maw i kha keu mahmah hi. Tua hi ciangah kiniamkhiat ding, thu ngen ding. Pawlkhatte kiniamkhiat bilbel e, a kiniamkhiat bel zo bilbel in a hiang thu ngen kiuhkeuh lo mah e. Pawlkhatte a thunget lam zo mahmah leuleu in a hiang kuaman thuak zo ngiat lo. A zingsang thunget bang hat zazen leng kei. Cia cianga a innkuante lo tho ve ma thel thel ke na pulsi ding uh khong ci ke maw. Tua hi cianga thu ngen ding, ei kei kiniamkhiat ding. Hong zuak kiniamkhiat in. Ei nang nang kiniamkhiat in. Thu ngen in. Ka mai hong zon leh. Halleluiah. A leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Na pumpi pen leivui hong kibawl ahih cianga na leitang hoih kik ding. Bang ci ding, na na nei na le dam ve teh. A hai na le pil ve teh. A dam na dam. A zawng le le hau lel ve teh. Bang kikhak bek bak le kihong khe ve. Kheu kheu khau na le te nel ve teh. Halleluiah. Hey! Hey! Kiniamkhiat pen a baih loh veve khat ah. Kia kiniamkhiat hi ci i kiphawk nak le a kiphasak lua ta hi mawk le. Tuate kiniamkhiat pen lamdang ka sa. A kiniamkhiat taktakte a kiniamkhiat lam thei lo hi. Ei kiniamkhiat lam thei cia kiphasak. Kiniamkhiat i cih pen kun khiankhian ding. Cih dan khawng khawng peuh kisa action maw. Hih ci kun khonkhonte a kiniam, lungsim niamkhiat hi lo, pumpi niamkhiat hi. Ko kiangah pawlpi pawlkhatte bang amau boih langna pen thudang hi lo, khedak bul lo. Sisa. A kiniamkhiatte khetak ngelngel dia ken a tuat kai. Khedak hoih theithei bulh dingin i lungtang khe lel ding e. Suai but bang le bulh ding e. Zen a suai but. Suangzang e zia khulsei ka bawl cilcil. A pulpit tung kahtoh nading uh ah Mosi tunga a kici e, na khedap suai ci a Lai Siangtho mun tawh kisuang sesai ai. A deih dan uh bel pulpit tung khedap bulh khen a ci nuam dan. Ken mulian nak suah lo luak kahto pah zeuzeu. No bel thukham sunga om lai na hih ciang uh a Mosi tunga kici khedap suah pawl. Kei bel thuciam thakah tapa taimang hong tunteh khedap hong lamlap bulhsak un cih takteh kei a bulh no a suah. Ka cih leh a lai la khe lian uh e. Suang nawn kei uh ka gospel lawhcing ngel. Khedap bulh lo cih khawngte kiniamkhiatna hi titi lo, kam nel lua cih khawng zong a khauh lote hi. Na ngap le kilai ve ni. Ong than. Nop tuak hiauhiau zen. Kamnel luak hong nat ve nang bek a hoih hi na. Ngai bawk ai. Kiniamkhiat a cih pen maw, thuthuk ngeungau het lo. I hihna mun lian khat hong kicih a letkhan theih lian pen kiniamkhiat ahi ve. Amen. Amen. Gentehna in ken hei nukan. Khuaval mo ka cih sesa le. Aman, na kithei ve. Le tua nai ve tua ve. Tuni Sia Thawn in a sermon na khuaval hong ci ahih teh, ka kitheih loh hang khuaval min khuaval hong sa hi ding ahi maw. Ka kipuah phat kul ei, na ci le lungsim niamkhiat ten Pasian a bu ding hi sungah lut vingveng in nelsa ci ahi ve. Halleluiah. Kikhop thadah nu hong kici le. Kei kikhop lo sa nang kikhop sa na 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 na. An ci le lem lo ina. Oh, kikhop thadah hong kici ei. Hanciam ding ei. A tuate lung i hihna mun lian hong kicih a mun a letkhan theih pen ahi ve lungsim niamkhiat. Halleluiah. Amen. En Lai Siangtho khawng i sim ciangah zong a hoih pian teng mah a tawi git hi na. A sawt loin na hau ding uh hi. Amen. Amen i minpi pen amen. Note kong damsak ding hi. Halleluiah. Sim toto. Na suang lungtang uh. A cih takteh. Halleluiah, ci nuam nawn lo. Suang lungtang. Upa pa ding hoih sa bek bang ngai ne. Hong kikhop le sa ni ni teci pang lian ne. Teci pang nuam hi lo la ving nuam ai. Na suang lungtang uh. Ci na sim khakte pen. Oh, ka lungtang khauh bek baka kuama thu mang nuam lo a kiniamkhiat nuam te. Pasian in suang lungtang hong ci, ka kikhel kul hi cin nang le nang na kisiansuah le te lungsim niamkhiat ahi ve. En na hau ding uh hi, halleluiah. Mualtan suante aw, in ka inn vengpa ding hoih ngel hi ci. Lai Siangtho i sim ciangah zong khat veve. Mi a dinga tha kila ngei thei ahi. Na ci uh na. Ko khat bang hun zang dinga hong ki study bawl ahih cianga, upa pa tunga a lungkim lo ahih cianga, amah ka upate khat uh zi nih nei khat om lenglang se ahih cianga, pawlpi upa dingte pen zi khat bek a neite hi ding hi. Kikhop le hi bik len kilawn leuh eh. Siapa tung zong lungkim lo ciangah siapa a ding. Tuucing gina loin ngia khawng a muh ciangin a taisan hi. A gamdang pai nop tua hoih ngel e. Hun zang ding a ding, a din toh le a kam nop gel kikhawm lo ci ta la. A sermon ding bei. Lai Siangtho ka sim ciangin ci aw. Mi a dingin tha ka ngah kei dinga, hih ka Lai Siangtho simin kei bangteng hong heuh, hong puahpha, ei kihalsak ding. Halleluiah. En mi a dia tha ngah hi. Tua hi cianga kiniamkhiat in. Amah Lai Siangtho sungah Kha Siangtho a gen nak le huih a gen maw, tuate tui a zong gen, tuate mei a zong gen ahi ve, a tuamtuam a. Tui in gen pak leng tui pen a niamna pan a sanna lam a luangto ciam ngei loin a sanna pan a niamna lam a luangsuk ahi ve, tui pen. Ahi na, tua pen tan sawm on kul se lo, a sanna pan a niamna lam luangsuk hi, hi lai lai. A khiatna bang ahi ta, i niam nak le hong luang ding hi mawk. Halleluiah. Pacific tuipi a cih pen USA paisaten a gente nai 10 le nai 3 bang tua tungah a kileng ci ci na. Tuipi tung bekbek. Australia bel Thai pan leng leng nai 8 le lang kileng. Tuipi tung bekbek ah vom phei ngen ngan kia ai. Tua bang hanga Pacific tuipi thuk pen kuak, JCB in a va khuat kuak hi zenzen lo ai. Tai 10 le tai 3 thuk a ci om, tai 7 a thuk om a ci om, kuan a te hiam na thei khang ina. Thuthuk kan dah ni. Bang hang thuk pen, niam pen, hei te thuk pen, hi peuh lele. I niam pen na mun a dim ding hi mawk ai peuh ai. Halleluiah. Amen. Tun tua ka thugen sung tengah zong pawlkhat kha sungah a minsate, ne pah ziahziah le lai, kithei ai. Vasa, Tun pasalte vasa kap hi vang. Sailung tangin vakha hi napi in i khut in a theihna khat om hi. I thugen takte a kikhakna munte kithei ai. Na ci uh na. Tua hi cianga i ci a dam nak le meh ding kul vet lo. Meh ding i kankan ke i dak gogo pen gina lo hi zaw. I ci dam mahmah peuh le zingsang maw, January kha phalbi, zingsang tung nai 6, buhsi khalkhal le zawngtah tang nih tawh a kizing nu hiuhiau. Vai le ga le bang keu tawh ne i ha le a keu bang kitat keuhkeuh pian ni kho le lo suak pian siusiau zia na. Palam sa ka ta nui tiuteu zia na ngai. Vai mi a khang le la kho a kizing nek le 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 le. Meh lim kul lo bang hang ci dam. A buhsi keu khum zungzung zia nai. Ai hanga i dam kei nak le, sen a miu hen nam tampi tak om kei hanga gilpi kensa khawng he nam em hem khia bang simmawhna kici di le. A an thupi masa lo. I ci a dam nak le, kha sungah na dam nak le, a kigen khempeuh lim, a kisa khempeuh zang lo. Worship khawng sawt lua i sak laiten keu lua cin hai le. Lawmte la sa sa i kikhuat khuat kei mawk pek nam zaw lai. Na kilawm hi Topa. Khuat kei mawk. Khut siangthote lam to sa in. A lam kei zong na sawk kei bek le bai. A nai cian na min siangtho kong phat hi. A koi pen hi zaw hiam kithei lo ai. Tua hi cianga i ci a dam nak le la kisa khempeuh zang lo, thu kigen khempeuh zang lo, a gen khialh nangawn uh zang lo le la. Kei kha sungah ka ci tawh i pianthak tu i kha dam mahmah le cia ko kiangah papi thugen gen a hai lua khat om ina. Lungdam bawl khuanak dam lua. A sungkua ne ding hong ci na. Ci kai in tua kei bang zang no sila. Amen. Ci kai. Kinak sai lo lua khong zang no pong mawk ei kha dam kei mawk ei ciang a. A mang gen i a khu nangawn amen kipi khai ci na. Lam zong a hi khong zong a music kituak ta kei le kilam thei le la. Gamlai khanlawhna ko tun ko se ba khanlawhna tung aih cianga kilam. Papite hun kipan nuam ta aih cianga a kilam thei lo la khat pan. A lam thei la let thei lo aih ciang. Hong siangtho sakin a ci le nupite a kha sung dim lo ta aih ciang. Hong siangtho sa. Kituak tak e le lam thei. Dam lua hi mawk hi ve. Halleluiah. Hey! Hey! Thu kigen khempeuh zang nop sa lo te ci pang om le sa. Keu luai maw. Hai zong a minte, eno, hai maw, deng leng a minte kepah leuhleuh in. Deng leng kia kei, hih lai-ah hai min hong pen. Deng hih lam kha ke veve. Min lua. A puamte hih lam kha hi lo, a hai mah kha heng lela ke tuan lo. Hai pen a min kideih. Kei bang tu sung hai lei mun mahmah ka nun hai bek ne thei ahih cianga. Tua thawpa hai te ciacia te nang eng tam ciacia phai ve. Tawmsan man lo. Tul thum thum tul li li a man hi na. Mihaute bekin a ne ve thawpa hai. A minte maw. A minte pen Tahan lamah hiah Manli Yangkong hiah khuapi lamah a minte a zi kua tawm e. Nang zong na min le a zi kua tawm ai. A puamte pen Tahan lam kipuak loin kia na lo loin Tahan lam koi ah an buk lamah. Zasan kuang a kigawi a. Khulsei kibawlbawl kibang den keukeu bem bama na om kei leh. Koi ang kipuak ding Tahan lam hi lo an buk lamah. I lawmte sakhan gei lam khawng kigawi. Ta ngen ki khawng kigawi phei le bang ci. Tua hi ciangah kha sungah Topan hong minsak in, na kha hong damsak hen la, Na lungsim hong damsak hen la, na pumpi hong damsak ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ka guai. Halleluiah. Amen. Tua ciangin kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zon leh hi zen ei guai. Tua hi ciangin a taktak ci leng pen ei a lam a bei phot lo a zingvai kihawm thei lo ahi ve. Na lamdang Topa Jesu na lamdang a bawl cilcil. Johan a lian 2 Kana khua mopawi ahi ve. A dang bawl nai lo a bawl cil. Bang, tuite lenggahzu suak. Hih zong pen bang hun cianga lenggahzu piang hiam? Thambel sunga Judah ngeina tawh a kibilh. Judahte pilna, ahih kei leh Judah silngo tawh a kibilh teng a gimnamna leng a beisiang masiah Topa in ama a hawm lo mawk ahi. Judah mi ta le ama hel nuam lo. Judah mite pilna silngo teng a beisiang takteh tui dim un, tui kiam mah, tui sitset mah lenggahzu a khum zawh a piangsak hi Topa hi ve. Halleluiah. Thu dang om kei, ei silngo teng a bei teh i khuak na zatte ta lai teng Topa hong kihawm thei lo ding. Aina, i khuak i tam zat luat leh Topa kizek thei lo. Ka cihna ding thei kei Topa i cih khawng cianga a tak khawm cia i silngo a bei hi ta ina. Aina, sum le pai tawh piang thei kei, kei khuak kha tawh hi thei kei, ka beh ka phung ka unau tawh hi thei kei ei, na ci cia na silngo a bei hi ta. Tua hanga bawl uh ina, ka dam nadingin thumvei thu ka ngen hi ci. A sunglam, ka sunglam natna a dam nadingin thumvei thu ka ngen a, Topa in hong dawng hi ci. Nang a nem ciangin kei a hat hi ci. Halleluiah. Tua pen na kitangsak taktak pen damna hi kei in ka hehpihna hi ci. Tua hi ciangah ken ka thalakna bang, nang a nem teh kei a hat hi. Ei a bel ei a khauh ei cia Topa hat thei lo. Aina, ei a a nem cia. Tua Gideon ka min pen Gideon ka phuah taktak pen, a masa taktak pen a kiphualsak pa. Tawsaw nuai-a Midian mite kihta. Amah Midian mite pen Israel mite kum 7 sung uk ahih cianga mangbuh cing le laksak, mangbuh cing le laksak, bal cing le laksak, vah kawkai a cin peuh laksak, a tuh khawh a kel khawh tawh gawhsak ahih cia. Gideon in a tawsaw nuai-a Midian mite kihta in lau khepkhep a cilsim. Tua laitaka vantungmi a gei-a va ding in a, a dinmun tawh sam le bel a lau khepkhep, a thanem mahmah, Midian mite a kihta, a thanem mahmah, Gideon aw, ci leh a dinmun ahihna tawh kituak mahmah hi. Ahi hang vantungmi in a dinmun tawh sam lo. A thahat, a vanglian tangvalpa aw. A lau khepkhep mihing lampang pana a nem mahmah laitak vantungmi in a thahat, a vanglian tangvalpa aw ci ahi. Halleluiah. Tua hi ciangah kei bang Gideon cih ka kiphuah, ka phuah khawng bang tu bang pen lang thei khin ta na hih ciang uh a zum pian e. Ei a bel ei a lau khepkhep khol kiphasak pian ciangah, ci ciangah Gideon pen a thanem mahmah tua a lau lata a thahat a kici ahi cia. David cih khawng zong deih pian mah ka ve kei bang. David thaw cia. David cia. Ahi hangah David khawng ka deih pian hangah David kammal en leng Samuel nihna 7:18 en leng, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi lel a, ka innkuan zong bang hi lel a hi hiam a ci ahi. Tua pen kumpi tokhom a tut ciang, tut khit ciang a pau ahi. A mai khawng a galkap mang khawngte salam pia ziahziah khin. Kumpipa hi khin. Hausapa hi lo, kumpipa. Senggawng zong hi lo, kumpipa. Tuu khawng a cin lai. Phone sum ding khawng a nei lo lai. Hua khawng a pazan kuan khawng a pai lai. Tuu a cin lai a a pau hi le bel kua hi lel ka hiam kituak lel e. Aina, ai ang tua bel kumpi tokhom tungah tu ta, lian gam tampi tak la khin ta, gam kek khin ta, galkap mangte a mai-ah salam, min salam pia ziahziah ta, lal mahmah gualzo khin ta, kua hi lel ka hiam a ci ek pai ciangah kei ei pawl tua ci lo ding, kua hi lel na hiam ci kha mai ding ei pawl. Kumpi hi gen lo zong thua khak lenglang mahmah i ci. Na ci uh na. I hauh loh pen kituak mahmah lel, hau leng kituak zo lo ding. Bangmah i neih loh zong pen haksa lua i cianga. Note in kong ciamna Kanaan gam bawngdawi le khuaizu ne in na thau khit uh ciangin kei nong mangngilh ding uh hi. Bawngnawi kine nai lo, khuaizu ne nai lo, Kanaan gam sik kha nai lo, muang lo khol. Thupha na ngah ciangah na om dan ding Pasian hong tel ahih ciang muang lo ai ve. Thuak hak lo ni te. Tua dan mah tawh kituak te. Zawngtak kong thum ciang mah tawh kituak te ci. Khawngcil tang cia khat mah tawh. Cycle 125 zavei tawh cia phawk lo khat tawh. Helicopter len ding a bang sai lang khua tawh ah. Leng to dal lo. Tua ciang tawh kituak te, ong ong keng, ong keng kiang. Zangzawl khong te na kilele, le ci lele. Tua ciang. Tua ciang kei bang David khong i cih kang ka ha, i om dan tak pen Goliath dan tam zaw pian. Boy, min kiphawkphawk e, Adam Pau ci khong zang ei kei lo. Numeite zang Eva Cing ci khong lo ai. Esita. Esta pen minam bup ai dinga antang a thu mena a kikhuk velvel nu hi. Nang zingsang kiphong zo kikeng lo. Phong le ka vei hong pek lai. Mary cih khong na uh leh Mary pen vantungmi in thupha a ngah numei aw, nungak siangtho aw cia Jesu suah nadinga a confirm hi na, amah siangtho ngah mah. Nang pasal khempeuh tawh ki comment kei na. Mary ci sia. Tangvalte zong Joseph i cih pen galkap bupa cih tawh mawh nuam lo a, numei khat kiang pana a tai hi na. Nang nungak teng delh kaikai. Ko pai ding na hia ci kaikai. Man vavai Joseph ho ci ho. Tuate phuak kei ni a ci khang ina i min zahtak ni cihna hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi ciangah David bang pen kei kua hi lel ka hi hiam? Kua hi lel na hi hiam? Hi lel, kua hi lel ka hi hiam? Amen. Job pen kicuan om le kinga hi, Job ah. Bang hang? Pasian in Satan mai-ah bang ci ta? Ka midik Job ah na mu kha hiam, na phawk kha hiam ci ve. Ei kiang bang hi le teci pang nuam le pang thei ve. Kisialna bel hi ken maw, Pasian in maw, ka midik hong ci, maw, hun nuam khat ci ta kinga. A uniform tawh lawm kei le a nuai ah, hi mah e, hampha ci maw, ci pah le comment pah ding. Ai a bal bang bang ci ta. Job a lian 9 a neu 21 ah, pau bang lo ka hih hangin a thupi in kei ka kingaihsun kei hi. Pasian in bel a pau bang lo hong ci mah, kei a thupi in kingaihsun keng. Amah kitel lua hi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah Paul in ah ka dam nading thu ngen in, nang a a nem ciang keima vangliatna hat hi, ci mawk ahih ciangah tuni in ah, mihing lam ai na. Elisa bang pen Paul uh cihte khawng a hin lai uh sang a sih khit teh Pasian minthang zaw mawk hi. Paul uh pen a hin lai-a a khe tawh a tun zawhna tan, la sakol tawh a tun zawhna tan, tembaw tawh gunkuang tawh a pai zawhna tan pen Pasian thu tung ahi ve maw? Ai na, ai a, hong sih khit tak teh a khe tawh a tun zawh lohna khempeuh Paul uh mual bem a pai lo napi in, Galati laikhak khawng, Efesa laikhak khawng, Rom laikhak khawng hi a tun simsim hi ve hang. Paul uh gospel a paipai lai ahi. A sih khit teh Pasian minthang zaw ahi ve. Tua hi ciangah ei a nem a, ei a a sih khit nak le Pasian min a thang pan ahi. Amen. Elisa bang a hin lai-ah a pu tawh Jordan gun gei a ding. A pu kiangah nangma vangliatna za ni a cih sai bawk a cia. A pu in a puan tung silh hong suah Elisa in ah. Pheksa Jordan gun a vik le kikhen lian lamdang suah. Ui, pai. Vantungah a pu kilato, ka pa, ka pa, ka pa, cin a dah mana a puan balkek. Ama balkek ahih ciangah a pu a kikhiat suk ahi. Nang a nong balkek khiat ciangah a hoih khat hong kipia ding mawk hi na. Halleluiah. Jordan gunah ding kik. Amah hih ngei lo ahih ciangah excite kei. Ahi a Elijah puan tawi le dan ahih ciangah, Elijah, Pasian aw, koi a om na hiam? Oh, a ci le kikhat. Hey, takpi a. Lamdang sa lua. Miphakte in damsak, misi zong hong thosak ahi ve. Tuate ahi lai maw. Ahi a, hong si, kivui. Guai, a tangthu hoih tak ka et teh. Nidangah i pu i pate han dan hi ding ahi. I pu i pate han, lei a kivuk lo hi ven maw. Han tungah kikoih. Muat ta. A sin a lung a gilpi a sa teng khempeuh muat, a bang teng cian, a guh bek cian, a guh sia bek om giugeu. Tua laitaka Israel mite in misi hong vui. Misi vui uh leh pai ngei a han lamah, inn pha bel a i pai ding pha la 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 la. Misi vui. Misi a vui uh leh hua lam pana Moab mite Israel mite sin ding ngah lum tawh tei tong leivui hong kizial galte hong pai. Lau lua ce, a misi uh lawnin tai uh. A tai, a misi lot uh leh Elisha guh kisukha. Ahi ciangah a misi vui uh tho. A vuite delh na ngah uh. Nak tai. Sivui ni a cikpi ham lam. Ai na. I misi vui nong delh cancan le bang ci mawk ding. Tho. Na ngah uh. Elisha a vangliatna pen a hin laisa a sih khit a muat khit takte a guh a sukha peuh a sukha peuhpeuh. Tho leklek ai. Nang na sukhakte kilawn leuhleuh tuk lianglian. Hong en peuhpeuh in hong hua. Na paupih peuhpeuh kiheh. Man na kilawn khia comment ngah zo lo. A nuai a khat in a hoih si hoih lua e hong ci nuam lua e nge. Na leh tahan a na ni na hi. Hoih hong sai lo hong a na. Tua i lawmpa pen, i lawmpa pen hi zen. Muat lo tai cia a sukha peuhpeuh tho letlet lianlian. Nang zong i pilna muatsak ding. I pilna muatsak lo ding. I kipilsakna muatsak ding. I hoihna muatsak lo ding. I kihoihsakna muatsak ding. Amen. Pilna pen dynamo hi in tang ai. Kipilsakna pen dynamite hi, bom hi. Hau le te dynamo hi nuam ai. Antang khong hong phelphel leu cin. Kihauhsakna ciangah nang hau hang kikihta kei hong kici le lai. Nang hangin ka tui keu khat zong le kha kei kici liau le lawmte. A tut pah zong ngawn dek lo ai. Tua hi ciangah Elisha a bangteng muat, a kihoihsakna, a kipilsakna, a kidetsakna, mihing hihna sin le lungteng khempeuh muat ahih ciangah vangliatna khauh lo ta. Nang a nemte kia hat hi. Halleluiah. Tua ahih ciangah ei zong nel mahmah peuh lecin i mel ngiat in zong thupha a ngah thei ahi ve. Tua hi kei leh hong en peuhpeuh bangmah ci ta kei hong hawh ek thei ahi ve. Ei zong khat ve, et khat a i muhdah om pong ahi ve. A puan beh hoih amah kilawm sang hi, keng khawng kici. A cycle beh hoih bawh a tawh a sak hoih pei pai ci. Kam sa pei. Tua hi ciangah Halleluiah. Amen. Gideon in ah gal sim dingah pawl zawn in ah hong pai vo, Midian mite gal sim ding a ngei. Hong kikhawm vo a cih leh bangzah ngah hiam cih leh 32,000 ngah hi ve. Hih teng tentan pia ding. Hih teng tawh gal do ding. Tua tak gal ka baih ciang gal do dan gen leng hawh na bil uh puak tu deuh ding. Hih 32,000 tawh gal do ngiat ding ciang tentan pia ziahziah. Hei, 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 ci ziahziah na. Tua teng tua mah diang khangkhang kei a om le Pasian in ah Gideon ci diang, amah zong thang a le. Hei. Na galkapte kei a dingin tam lua. Na ngai aw a kammal. Na galkapte nang a dingin tam lua hi lo. Na galkapte kei Pasian a dingin tam lua. Bang hang, tua 32,000 tawh gal va zo lecin, aina, nang kisa kha ding. Tul 30 le tul 4 hi sa, mi dong kitam pian a, ngam sau te bang sa hi sa, hiam te bang sa. Kipi le le sa, na le le pian le. Ci kha ding a, kitua ding a, Facebook in hong lel lo ding a i te. La bah ding teng ciahsak in. A ci le lawm pan tha ngah lo lua ha. A lau teng ciahsak o, tua teng tawh gual zo le cin nang kisak a ni cin kitua lo cin Facebook ah kip lo le kha le cin hun lo kha cin he pai ni cin. Lau teng ciahsak a ci le. Gideon zong Topa ci maw cia tha ngah tak hei le. Ngai maw ngai maw. A lau a ling teng ciah vo. A cih leh tul 30 le tul 2 lakah tul 20 le tul 2 ciah pah vitvet. Tul 10 bek om. Phamawh ke. I teng tawh. Tentan a tun bel gal do dan tentan pe kei zo ning ina a tai dan. Nambat khat, khedap suah, tawi. Nambat nih, puanten zial. Nambat thum ta. Cia thanem mahmah om le. Gideon, ci leuleu. A dena bel a hoih ding sai cia. Hoi, a ci. Tua na bel thang a nawn lo. Gideon. Gen o. Gideon. Zai e. Na galkapte kei Pasian a dingin tam lo lai. Bang hang, tul 10 tawh gual zo le cin kicuah lo dih teh. Nang kisa kha ding. Aina, ei kisa kha ding. Tuni inn na neihna, lo na neihna, zi na neihna, ta na neihna, cycle na neihna, na cidamna, Topa hang hi na cih det ding a deih Pasian ahi ve. Amen. Halleluiah. Tam lo lai, lui a paipih suk ila tui dawnsak. A khut tawh a hi ci nekte le a kam tawh a hupsukte teng a tui nek dan action a deih hi lo in ah, a tawm lamlam ah Pasian pang nuam. Bang hang, a tawm lam ah ama vangliatna kilang ding. Amen. Halleluiah. Amen. Pai vawh, lui a tui dawn vawh. Dawn. Dang tak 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 dawn dawn dawn. Muan dawn. A khut tawh a hi ci nek 300, a kam tawh a hupsuk pen 9700. 9700 teng ciah vo, ciah theu ci. Ciah. 300 tawh gualzawhna kong pia ding hi. Halleluiah. Amen. Galkap tam neihna hang hi lo. Nangma vangliatna hang zong hi lo. Sakolte le lengte baihsan kikoih galzawhna Topa hang hi cihte pawl i Topa in deih ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua i cianga ei pen a kicu a baih mahmahte i ve. I mang a hoih nangawn a kiphasak mante i ciang. Ka mangin suang tong kidengin sum lei tawi bel kuamah pen nuam khol keng sia. Ci mawk ding. A thupha ngah nai lo. Ka kipat cil kum uh. Ko sakol lama mawtaw neih nadinga thu nget. Thu nget. Thu ka nget nget uh leh a mawtaw zong ngah ding cih lam hong kihong ta. Mawtaw kinei ding hi ei cih a thu ko antanga ni thum thu nge. A phi zong hong kemawk ai. Kei zong a mawtaw bel hong tung nai lo. Om nai lo. A hang nei ding a lam hong pi, a lampi hong tua lai. Kei hong hiah Khalkha Cin nuai ah va pai nin i mawtaw Topa hong piak hi ve, va zang ni ka ci ve. Kei khawng Khalkha bel gamla pian mawk ven mawk haksa sa in ci maw. A mawtaw hong tung nai lo, phal lo khol. Ni a zawng khalkhal lo liang cina pian den lote zong hoihtak khawng siling kul. Dam le thuak hak lo ding khawng zong na hi thei ai. Sum na leitawi kheukheu thapai pen nei le teng kithuak hak lo ding khawng zong na hi thei ai. Tua ciah ei le ei kisian suah mahmahna pen thupi mahmah hi ve guai. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah Topa thupha hong pia in pua zo ding hi. Kiphasak lo ding hi. Nong piak thupha zahzah tawh biakinn tung ding hi. Nong piak thupha zahzah tawh lam keukeu ding hi nga, Topa hang bek hi, kua hi lel ka hi hiam ci ding hi i cih ciangah hong kia liahliah ding ahi. Tua dingah Topa in thupha hong ta hen. 300 teng tawh kal do ding hi ta. Pawh kei Pasian in namsau khawng, a lang nih a hiam khawng hi ding in ah, hi khawng hi, hi ci bik teh 500, Cihte 1000 cih dan. I sa sawm nangawn tul cih dan. Net hoih hong pia ding hi ta cing a. Gideon, oi. Na gal sim nading uh van hong pia ning ei. Hei, ca ngak kei la. Khua sungah pai uh la, leibel sia zong vo ci lai. Ha? Leibel. Pengta kinei ding uh, kinei man lo ding, gal lo ding. Bang, meila le leibel zong un ci maw. Pasian hanga gualzawh nading pen a vai lian luan a hisak khol lo Topan pen. Leibel hi lo, leibel sia. Khua sungah pai. Nu Cing, leibel na nei uh na. Phaitam a vut bel sia khat om man ci na la uh. Pa Pau no leibel na la uh, lai zu bel hawm khat khuai zong khuai ngei na hawm ci tawh na la uh. Kilai na. Leibel le meila a khut sungah tawi ta. Halleluiah. A yang Gideon pen lau, tua zah ciang Topa lamlahna mu la, pin lau veve te nai. Tua dan khat om thei hi. Topa ompihna le lamlahna mu kei na piangin i khuak tamzat lua cia lau kei. Lau duaiduai thapai na hih leh na nasempa Pura tawh Midian mite giahphual ah pai inla, galte i pau na za dinga na tha hat ding hi. Amen. Na beh na phung nang party-te i pau, nang comment hong piapia, nang thang piate pau na za dinga na tha hat ding hi. Tua pen taksa vai, kha vaite, galte pau na za dinga na tha hat ding hi. Amen. Kha vitamin, kha purabian pen tua dan ahi. Halleluiah. Bawngnawi le aktui na ne, ne lecin na mitkhu bawk ding hi, tua pen taksa. Ai na, vai min le ga a min phalo na sial peh suk dinga na thang hat ding hi, tua pen kha tha hi se. Halleluiah. Paisuk, a va paisuk le Midian mite galkap nautang nih na tho khiankhian zun ta dinga, khat pan, "Lawm mangman hi," ci. A mang uh kigen ta ding. "Bang mangman na hia?" ci. "Mual tung pan mangbuham mohlawh khat hong tuksuk in a, i giahbuk deng zan," a cih leh a lawmpan a mang khia pah bitbet. Gideon namsau lo a dang hi lo ding hi. Ci Gideon in zalian, halleluiah. Gideon namsau. Ci lian. Leng Topa vitvet. Topa in i khut sungah hong pia khin ta hi. Meila tawi un la, leibel tawi. Topa a ding le Gideon a dingin namsau ci-in leibel sat kha mun. Leibel na sat uh takteh leibel hong kitam dinga, leibel sung pan mei hong kuang dinga. Halleluiah. Hih lai-a Midian mi gal na muh khempeuh uh, namsau lum le tei khempeuh teng tuni-in ah na mu nawn kei ding uh a, ei do lohsa in amau le amau hong kido dinga, gualzawhna na mu ding uh hi. Tua pen Gideon gal sim kici ahi ve. Khutbetna Topa pia ziahziah maw le guai. Halleluiah. Halleluiah. Mah zong Gideon a, Topa ding, Gideon a ding namsau pek cia leibel a sat kha pua le leibel hong kitamin leibel sung pana mei hong kuangin galte in a muh takteh tua mei kuang pen nasia lua, khat a kuang pen 100 a mu, khat a kuang pen 1000 a mu ahih cianga hih peuhmah zawhzawh ding nei hi lo hi cin a mit uh mang gawpin amau le amau kidawt gawpin ah tua ni-a Gideon galkapte galsimna pen leibel sat kha, leibel sung pan mei kuang. Halleluiah. Ka kha tha bek tawh, na kha tha bek tawh, namsau le lum le teite kizang nawn lo. Ei kilei siamnate hi nawn lo, ei hatnate hi nawn lo. Topa nang hang bek hi cih tawh gualzawhna pia hi. Halleluiah. I Topa minthanna tang ta hen.